Diamonds Records a inougurá nan sentro kreativo nobo na Boneiru, riba 16 di mei. E konsepto úniko aki ta kombiná músika, fotografia, video, branding i marketing, segun Diamonds Records. E apertura ta un notisia mas importante pa e komunidat artístiko. Sabe, nos tabata den inaugurashon di Diamonds Records, tantu estudio musikal komo estudio visual. Diamonds Records ta un hub kreativo pa tur artista, producer, empresa i kualke persona ku ke krea algu úniko aki na Boneiru. Pero tambe nos ta duna servisio internashonal. Kuantu tempu a dura pa por realisá e soño aki? Ja, si nos konta di dia, m'a kuminsá drenta den mundu aki, mi por bisa 6 aña, na 2020, m'a kuminsá, pero formalmente kuminsá ofisial komo un negoshi, un hub kreativo, legalmente, m'a kuminsá e proseso na sèptèmber, mi a keda kla ku un tur kos, krédito, etc., bestel kos, apenas e aña aki, anto ya pa nos por realisá i tin estudio kla pa nos habri awe 6 di mei 2026, en konekshon ku mi birthday, pa nos mantené e 2605 0526. Si nan ke drenta den kontakto ku bo, kon nan por hasi esei? Nan por hasi via number di telefòn, via nos ret sosial, number di telefòn ta 731 55 i tambe nos ret sosial Diamonds Records, riba Facebook, Strepi About Diamonds Records, riba Instagram i Diamonds Records Bonaire riba TikTok. Boneiru, esaki ta realmente pa bosnan, pa nos tur, mi tambe ta inkluí mi mes, ke men no tene miedu i pasa tantu artista, no importá si bo ta kuminsando òf bo tin eksperensia kaba, bo ta welcome pa krea algu úniko i hiba esaki na nivel internashonal. Empresa nan tambe ku ke elevá nan marka, ta bon bini aki nan i sowieso kualke persona ku ke algu kreativo, kere mi nos lo bai krea algu úniko pa abo por sinti manera un superstar, manera mi ta bisa semper, ke men di pasa i no tene miedu aki na Diamonds Records. Sosten pa hóben profeshonal ta un fundeshi pa kresementu ekonómiko. Señora Milagros Blanken di Qredits tabata presente na apertura di Diamonds Records pa konfirmá impakto positivo di inisiativa di finansiamentu lokal. Kaminda nan a sostené e hóben aki pa hasi su soño realidat ku Best Cultuur Lening. Awe mi ta representando Qredits na inaugurashon di Diamonds Records, manera Juriela a indiká den proseso di preparashon, nos komo Qredits a sostené tambe ku un finansiamentu, den kaso ku un Best Cultuur Lening, pasobra su aktividat ta dirigí mas den sektor kreativo i kultural, anto nos a haña ku e ta pas mas pa e produkto ei. I pa nos tambe tabata great pasa e proseso kuné, tende su historia, su motivashon i tambe dun'é e empuhe ei pa e por hasi su soño realidat, kual awe nos por mira. Ami ta tei promé, dus e before, anto mi ta hopi impreshoná i kontentu ku e after ku nos ta mirando. Dus DJ mi por bisa e ta un empresario ku loke e bisa e ta hasi, e ta echt bai p'e. Anto esei ta konfiansa ku nos tin den dje, ku e ta bai ta un empresario maske kon yòn e ta, bo sa mir'é akinan, e ta bai p'e, anto e ta bai hasi lo máksimo i un éksito di su empresa. Esaki ta algu, un prueba tambe ku por enkurashá otro artistanan tambe pa nan por yega na nan soño i hasi esei realidat. Sigur, Juriela ta un ehèmpel di manera el a splika, el a tuma 6 aña, kòrda bon, e ta un proseso, eh. Emprendementu no ta tur ora awe bo ta pensando, mañan bo ta realis'é. El a tuma su tempu, traha riba su mes, traha riba su konosementu, wak den kushina di otro hende pa e por a krea e idea konkreto pa kual nos ta para awe akinan ta selebrá. I naturalmente e sosten di su famia, tur e amigunan ku el a menshoná tambe ora di e inaugurashon tabata parti di loke ke tabata tin mester i e empuhe tambe, manera el a bisa di su ruman ku su mama, pa e por a dal e stap por fin i yega akinan. Dus esei, i nos ta kontentu ku el a aserká Qredits tambe tòg na nos por a hey, yuda mi pasobra e kos aki mi mester realis'é, anto nos tabata kla tambe pa hasi esei.